Ahora vamos a ver cómo saber en qué partición está seleccionado el teclado. En un teclado TLCD es muy sencillo, en el mismo display nos muestra en la sección inferior derecha el número de particiones en el cual está situado. Pero en cualquier teclado por LED, en este caso un T8M, para saber en qué partición se encuentra, la secuencia es F55. Ahí parpadea en la partición donde se encuentra el equipo.